اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى، به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى، به تحيا عالما حرا فخور. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. إن وأخواتها аьлла дуьйцуш тӀекхаьчча вай. الأمثلة, масалш: الجمل صبور, эмкал собаре ю. الهرم قديم, пирамида старый ю, хьалхалера ю. إن الجمل صبور, баккъалла а эмкал собаре ю. إن الهرم قديم, тӀаккха хӀара пирамида старый ю. الامتحان قريب, экзамен герга ю. الزهرة, зезаг, ناضرة, хила даьлла, кхиъна. علمت, суна хиъна, أن الامتحان, экзамен хилар, قريب, герга. يسرني, сан самукъадоккху, я сан самукъадолчух ду, أن الزهرة, зезаг хилар, ناضرة, кхиъна даьлла. الكتاب أستاذ. ТӀаккха жайна иза хьехархо ду. القمر, бутт, مصباح, чиркх бу. كأن الكتاب أستاذ, жайна долуш санна хьехархо. كأن القمر مصباح, бутт болуш санна чиркх. الأثاث قديم, тӀаккха мебель старый ю. الخسائر قليلة, то есть خسائر, ущербаш кӀезиг ю. البيت جديد, хӀусам керла ю, لكن الأثاث قديم, делахь а мебель старый ю. شبت النار لكن الخسائر قليلة. ЦӀе летта, делахь а эшамаш кӀезиг бу. الفاكهة ناضجة, стом хилла баьлла. ليت الفاكهة ناضجة, балар-кх стом хилла баьлла. القمر طالع, бутт хьакхетта. ليت القمر طالع, балар-кх, сатуьйсуш ду-кх ليت, балар-кх бутт кхетта. الكتاب رخيص, жайна йорах ду. لعل الكتاب رخيص, там бу жайна йорах хила. المريض نائم, цомгуш верг наб еш ву. لعل المريض نائم, там бу цомгуш верг наб еш хила. البحث. كل مثال في القسم الأول يتألف من مبتدأ وخبر، وهما مرفوعان كما علمت. ХӀора масал а, дуьххьара долу масалшкахь даьхкина первый столбикаш, цигахь и предложени мубтада, хабар ю: الجمل صبور، الهرم قديم، الامتحان قريب бохуш. И шиъ хьуна ма-хаъара мубтада, хабар, вай тохара ма-дийццара, марфуӀ ю. وإذا نظرت إلى القسم الثاني, амма шолгӀа йолчу столбике, шолгӀа долчу дакъан нийса дуьхьал долу масалшка хьо хьаьжчи, رأيت الأمثلة نفسها, изза масалаш ду цигахь дерш. بعد أن دخل على كل منها أحد الأحرف. Делахь шена тӀе даьхкина хӀокху хьарфашах хьарф а долуш. إن، أن، كأن، لكن، ليت، لعل. وإذا تأملت أواخر الأسماء في هذا القسم, хӀинца и хьарфаш тӀедаьхкина долуш долчу масалши, цигахь йолу асмаъши чаккхене ахь ойла йичи, وجدت الاسم الأول منصوبا, дуьххьара йолу исм хьуна карайо насб дина, في كل أمثلة, массо а масалшкахь. والاسم الثاني, шолгӀа йолу исм مرفوعا хьуна карайо рафӀ дина, في جميعها, массо а масалшкахь. Массо а масалшкахь. والذي أحدث هذا التغيير, ХӀинца и хийцам хилийтинарг, и хийцам хьан хилийтинарг хӀун ду хьуна аьлчи, هو دخول الأحرف المتقدمة, хӀинца вай лакхахь хьахийна долу хьарфаш тӀедар ду-кх: إن، أن، كأن، لكن، ليت، لعل. فهذه الأحرف إذن, ткъа хӀара хьарфаш, تدخل, уьш тӀедогӀу, على المبتدأ والخبر, мубтадаъна а, хабарна а. ТӀаккха мубтада а, хабар царна къаьстина ду, цаьршинна тӀедогӀу, кхечунна тӀедогӀуш дац. فتنصب الأول, мубтадаъна насб до цо, ويسمى, цунна цӀе йоккху тӀаккха, اسمها, цунна исм ю олий. Масалан, إن الهرم قديم аьлча. الهرم, масалан, الهرم قديم дара, хьал дара иштта. إن тӀедиъчи, цо насб дайтина, إن الهرم аьлла, цу мубтада ца олу вай цунах, цунах вай исму إن мансуб олу. وترفع الثانية, шолгӀачун рафӀ до цо, إن الهرم قديم аьлла, ويسمى خبرها, цунна хабар ду олу иза, то есть цу хьарфи хабар ду олу иза. Масалан, خبر إن مرفوع олий. وإذا تدبرت معاني هذه الأحرف الستة في أمثلتها, ахь ойла йича эцу ялх хьарфан маьӀний, эцу масалшкахь хьуна карор ду хьуна إن а, أن а تفيدان, цаьршимма пайда ло, توكيد ثبوت الخبر للمبتدأ. ТӀаккха хабарра и тӀечӀагӀдарна пайда ло цо вайна. И ши хьарф тӀечӀагӀдеш, цхьа хӀума тӀечӀагӀдеш далош ду. وكأن, كأن бохучо, تفيد تشبيه المبتدأ بالخبر, мубтада хабарх тара до цо иза. Масалан, كأن القمر мубтада дара цхьана хенахь. ХӀинца иза хабарх тера ду цо, مصباح аьлла. كأن цхьамма тара дар ду. Я, масалан, كأن زيدا أسد. Зайд лом долуш санна. ولكن تأتي للاستدراك، وهو منع السامع من فهم شيء غير مقصود. لكن иза цхьамма тӀекхиадарна далош ду иза. وهو منع السامع, ладугӀуш верг юхатохар ду иза, من فهم شيء, цхьа хӀума кхетарх, غير مقصود, Ӏалашо йоцуш долу. وليت, то есть цхьа хӀуманах хьо кхетале хьалха, хьуна тӀедалладо иза, хьо цхьа хӀуманах нийса ца кхетахь олий, لكن олий хьан тӀедалош ду. وليت تدل على تمني حصول الخبر. ليت цхьа хӀума хьан хиларе, хӀинца хабар метта далийна долу. Масалан, догӀу лакхахь ойла йича вай, ليت القمر طالع, и طالع хабар ду-кх, и хьакхетта балар бохуш долу хӀума цуьнга сатийсар ду иза. ولعل تدل على رجاء وقوعه. لعل иза цхьа хӀума хьан хилар, цхьа хӀума дожар сатийсар ду, и хьарф. والتمني يكون عادة لأمر بعيد الحصول. Таманни, то есть ليت, иза обычно цхьа хьан хила гена долчу хӀуманна лелош ду. أما الرجاء, амма لعل бохуш дерг, فيكون عادة في الأمور القريبة الوقوع, хила герга долуш долу хӀуманна ду иза. قاعدة, хӀун яра, правило. إن وأن وكأن ولكن وليت ولعل تدخل على المبتدأ والخبر. Мубтадаъна а, хабарна а тӀедогӀуш ду иза. ФаӀилна а дац, мафӀул бихӀина а дац, мубтадаъний, хабарний. فتنصب المبتدأ ويسمى اسمها. Мубтадаъна насб до цо, цунна исм ю олу иза. وترفع الخبر, хабарна рафӀ а до цо, ويسمى خبرها, цунна хабар ду олу иза. Масалан, إن البيت جديد. إن حرف توكيد، حرف نصب وتوكيد. ТӀаккха البيت اسم إن منصوب. جديد خبر إن مرفوع олу. Ахь إن البيت جميل аьлча, гӀалат ду. إن البيت تنصب المبتدأ. إن البيت جميلا аьлчи, جميلا иза гӀалат ду. ХӀунда аьлча ترفع الخبر ма боху цо. إن البيت جميل. إن السيارة قديمة. إن الباب مفتوح. Иштта кхидӀа масалш. تمرينات. Заданеш, дуьххьарниг. بين كل اسم وخبر لإن وأخواتها في العبارات الآتية. ХӀокху тӀаьхьа йогӀуш йолчу предложенешкахь иннай хабар, иннай исма а, цуьнан хабар а билгалде, иннай, цуьнан ахаваташий. ШолгӀа задани. ХӀара тӀаьхьа даьхкина долу масалш, النجوم لامعة، الحذاء ضيق бохуш долу, цига тӀедалде хьарфу инна. Инна тӀе а далдай, цул тӀаьхьа шен тоха езаш йолу хьарк дӀа а тухуш, иштта хӀума де боху. КхоалгӀа задани, хӀинца вай лакхахь ерг хьахийнарг санна ю иза, цига инна метта лайта дуьллу, йоьалгӀа задани лаӀалла дуьллу. ПхоьалгӀа задани, тӀаккха хӀокху пропущенный меттиге يسرني, масалан, цига юккъе догӀуш долу хьарф дилла боху. Цига подходящий долу хьарф дилла, инна я каанна, я лайта, муьлха дуьллур ду. ЯлхалгӀа, хӀара предложенеш дополнить е боху, оьшуш долу хабар тӀе а тухуш. Масалан, إن الأسد شرس, масалан. الكتاب مفيد، لكن الصور, масалан, вай ду цига, جميلة аьлла, я غير مفيدة аьлла. Иштта и чекхъяллалц. ВорхӀалгӀа задани. ТӀаккха кхузахь лакхахь йолчу заданехь хабар дара дӀадаьккхина, кхузахь исм ю дӀаяьккхина. Исм инна ялахь, исму лайта ялахь, уьш йогӀуш ерг подходящий дӀайилла. Масалан, ليت الباب مقفل. تعلمت أن السيارة متحركة, масалан. ТӀаккха бархӀалгӀа йолу задани, хӀора а хьарф, хӀинца вай йийцина хьарфашах, уьш использовать еш шиъ предложени ялий боху, шиш предложени. Я ши предложенехь, и шайолу уьш использовать е. ТӀаккха تمرين في الإنشاء, ялх предложени ялий, في وصف الفيل, слон описать деш. ТӀаккха ялх предложени хӀора а хила езаш ю, хьарфун насб чулаьцна йолуш, то есть инна я ахават, цунна и хьарфаш чулаьцна йолуш. تمرين في الإعراب, иӀраб дар, хӀара уггар коьртаниг ю вай. إن الأدب واجب. ХӀинца цунна грамматический разбор муха хир ю? إن حرف توكيد. الأدب اسم إن منصوب. Мансуб ю, мажрур яц, марфуъ яц. واجب خبر إن منصوب، مرفوع. Хабар марфуъ хила дезаш ду. ШолгӀа масал: كأن الهرم جبل. كأن حرف تشبيه ду. الهرم اسم كأن منصوب ду. جبل خبر كأن مرفوع ду. أعرب الجمل الآتية. ТӀаьхьа догӀуш долу хьарф, тӀаьхьа догӀуш долу иза предложенеш, царна иӀраб де боху. Масалан, хьалоцу вай цхьа предложени. إن الجندي شجاع. إن حرف توكيد. الجندي اسم إن منصوب. شجاع خبر إن مرفوع. Иштта кхидӀа. Ткъа цу тӀехь тахана кхачам бо вай, والحمد لله رب العالمين.